Хеймерширов мы застали в самый разгар её рабочего дня. У этой трудолюбивой женщины есть свой молочный цех. Своими руками она производит молочную продукцию. Всё натуральное и свежее. Молоко для переработки прямиком доставляется из чабанской стоянки. Благодаря соцконтракту она смогла закупить холодильное оборудование. Морозильниктер, холодильниктер дээштиң. Оон бо херек чүүлдер, контейнерлер, бо хамык савалаар, сүттен кылган ак-чемнерни савалаар, садар дээш. Черле янзы-бүрү, черле мында херек чүүлдерин шуптузун садар бис. Хеймер производит ак-чем, белую пищу. В ассортименте несколько видов молочной продукции. Молочка идёт нарасхват. Женщина обеспечивает своей продукцией весь Сюткульский район. Сүттен болза сметана, саржаг, чөкпек дээш, бо холодильникте долуп, шупту бар мында. Ол творогтар, творожоктар дээштиң. Черле янзы-бүрүзү-биле, хөйү-биле кылып турар бис. Ынчангаш чонга ажыктыг болуру-биле садып турар бис. Женщина всю свою жизнь занимается фермерством. Часто продавала молочную продукцию на ярмарках Кызыла, а после поддержки государства смогла открыть маленькое уютное кафе. Помимо белой пищи, в меню домашняя еда для местных жителей. Соцконтракт Хеймерширов получила в июне этого года. Бо үеде база кожууннуң ажыл-октарының база чоогунда турар, төпте турар хамаатыларга база күрүнениң берген орулгазы эвээш өг-бүлелерниң база орулгазын көвүдедир сорулгалыг, тускай сорулгалыг программа-биле ажылдап турар бис. Комиссия база ында киржип турар мен. Комиссияга база бистиң кожуундан база Хеймер Туктугзону база келген, киришкен. Комиссия база өөренип көргештиң, бо хамаатының база байдалын өөренип көргештиң, комиссия база деткип үндүрген турган бис. База улаштыр база республиканың комиссиязына киришкештиң, база ойнап алгаштың, кожуунда база ам бо үеде база чонну тыва аъш-чемнер-биле хандырып, чоннуң херегделин база хандырып, ынчаар ажылдап чоруур. Сейчас она успешно реализует полученную поддержку от государства. Главный показатель — это результат, которого она добилась своим трудом и упорством. Долаана Тумат, Эртине Ондар, Күлтегин Ашына, 108 канал.